やっぱり桐生さんでしたか。この番組は角川書店ランティスとご覧のスポンサーの提供でお送りします。 Salut léif Leit, alt Milch hei, mir spille weider Yakuza 6. Also, ech war lo hei grad beim New Serena, well dat ass eng cool Saach. Déi Leit vu Yakuza, also Sega, an anere Wierder, ah lo ass dës Säit och op, ma e Wonner, ass e bësse méi roueg. Also, bei Serena konnt ech e Kaddo siche goen. Ech hunn ëmmer eppes fir méi laang ze lafen. Do. Voilà, a beim Serena krut ech e Kaddo. Dat krute mer per Twitter gepost, dass do e Kaddo op eis géing waarden. An ech weisen iech, wat ech do krut. Ech krut e Rainbow Bun. Op jidde Fall, dat ass e Legendary Confection, de Rainbow Bun. Eating this improve your abilities. An effektiv, net nëmme gëtt et eis 1.000 am Liewen zréck, mee et gëtt eis 500 Attack, 500 Geschwindegkeet, 500 Ausdauer, 500 Intellekt an 500 vun deem Spezial. Ech hu lo mol decidéiert, déi 5 Attributen esou ze nennen. Wann ech dono méi spéit am Spill e richtegen Numm fannen, dann da ginn ech op deen zréck. Bon, mir sollten als nächst bei den Tojo Clan goen, mee mir gesinn, dass do eis Yakuza schonn entgéint kommen. Voilà. Dat deet gutt. Ech wollt zwar de klenge Messer oprafen. Voilà, dee wollt ech oprafen. Oh, wat leeft mat deem Jong? Wat leeft? Dat doten iwwertrefft jo wat se bis elo gemeet hunn. Oh Gott. Ech muss d'Lautstärkt e bëssen erofman, well ähm, bei mir ass et extrem haart gewiescht do. Wëllt Dir och nach e bëssen eppes? Dat ass schued, wann se mer deen aus der Hand schloen. Schéin. Schéin. Oh, den huet Geld fale gelooss. 50.000, nice. Bon, huele mer mol en Taxi. Krute mer jo elo grad Klenggeld fir d'Rees. An da gi mer bei den Tojo Headquarters. Deen ass och net hei a Kamurocho, deen huet ee schonn ëmmer missen en Taxi huele fir deen. Tojo Clan Headquarters. Ok, ech gesinn, dass de Spidol emol net méi op der Lëscht ass. Hm. Well ech hunn erwaart, dass mer deemno wéi am Spidol och Saache kënnen um Buedem fannen oder sou. Mee ech mengen, se hunn dat staark reduzéiert, ne, wéi vill sou Schlëssele fir Safen een sou fanne kann. Ah, si mer erëm virun dem Gebai. Hei hu mer scho missen eis eraschläichen, mir hunn eis misste schonn x-mol duerchkämpfen. Dat ass scho sou oft geschitt, ne? Wat eng Begréissung! Oh, de Gas a menger Intro. どうも染谷一家総長の染谷ですこの度は無所でのお勤めご苦労様でした Oh mäi Gott, se schmunzeln. Dee seet näischt Guddes, ne? 俺が来るのを待ってたってわけか。うちの子分が四代目に誤解を受けるような真似を。どうかご容赦ください。誤解ってのはどういうことだ？ Oh, ech hunn d'Gefill, dass dee Gars deen Accident am Fong implizéiert huet, fir de Kiryu an Kamurocho ze bréngen, fir dass hien sech amëscht an fir dass hien d'Triad aus dem Wee raumt fir hinnen. 菅井さんもぜひご挨拶したいとお待ちしています。菅井さんご存知ですよね。東上界じゃ桐生さんより古い。六代目が不在の今、菅井さんが会長代行です。俺をつけさせたのはその菅井の差し金か。まあどうぞ奥へ。俺もゆっくり四代目の若い頃の武勇伝をお伺いできればと思います。 Jo, de Kiryu ass net en Typ fir Schmeichelereien. 若造にも勉強させてくださいよ。ねえ。 De Kiryu ass souwisou nëmmen do fir Äntwerten an dann ass e rëm fort, ne? Dat steet fest, dat steet souwisou fest. どうも、たびたび失礼します。おお、四代目をご案内してまいりました。お久しぶりで四代目。俺の顔覚えてます Nee, net wierklech. やっぱり覚えてませんか。ま、俺は六代目体制になっても名ばかりの相談役でした。無理もない。 Dee Grinsen ass fake. Oh mäi Gott, nee, ech, ech vertraue kengem ne an deem Spill. Absolut keen ass vertrauenswäert. Ausser déi Leit, déi ech scho kenne vun de Spiller virdrun. せっかく若返った登場界もまた古い世代に逆戻りです。四代目から見るにさぞかし頼りないでしょうが。ずいぶんでかいテーブルを入れたんだな。極道も最近じゃ書類仕事が増えましたんでね。お気に召しませんか。そこの染谷ってのは書類仕事向きじゃなさそうだ。俺は書類だ数字だって役割じゃありません。ヤクザにもいろんなのがいますんで。まあどうぞ四代目。 Okay, dat heescht den dee Gar do am wäisse Kostüm, deen ass am Fong direkt, äh, deen ass direkt riets vum, vum Acting Chairman. Ah, net dee Stull, den zweete Goal, net den éischten. Dat, dat sinn alles Saachen, déi am Fong eng Bedeitung hunn am Fong, ne? Normalerweis wann am Fong sëtzt ee sech sou, deemno wéi d'Wichtegkeet ass, wat méi no un de Chef ass, wat ee méi héich gerankt ass. Vue que dass keen aneren do ass, ganz egal ween erakënnt a gesot kritt e soll sech sëtzen, soll en sech ganz no sëtzen an net wäit, ausser en ass komplett vun enger anerer Famill, da sëtzt en sech op der ganz anerer Säit um Kapp vum Dësch. 沢村遥というお嬢さんは四代目の大事な身内として広く認識されています。もちろん特別に重要な件として私のところへ報告が来ました。聞きたいことというのはそれだけで？その事故現場に俺が来ることを見越して監視していた男がいた。そいつは染谷一家の人間と言ってたが、監視を指図したのはあんたが菅井。監視じゃなくて護衛ですよ。四代目が神室町にいらしていると報告があってからずっとお探ししてたんです。それがお嬢さんの事故をきっかけにようやく四代目のご無事を確認できたという次第でしてね。染谷の言う通りです。俺も差し出がましいとは思ったんですけど、今は中国人とドンパチの真っ最中でして、四代目は堅気になったとはいえ、中国人はそういう事情もお構いなしに。的にかけるかもしれません。余計なお世話だ。俺に護衛は必要ない。四代目の人柄についてはよく存じ上げてるつもりです。そうおっしゃることは目に見えていたので、密かに動いていました。気分を害されたなら申し訳ない。 Dat ass alles vill ze falsch. だから言ったじゃないですか、菅井さん。四代目に護衛なんか必要ない。 Digga, deen zitt Ficellen, dat ass ganz kloer. 大体狙われる理由がないんですよ。もう堂島の竜なんて看板、とっくにカビが生えてんですから。 Oh, wat wëlls du? 桐生さん、さっき俺らに監視されてるって言いましたけど、それも自意識過剰なんじゃないですかね。今やってるドンパチは俺らの世代の抗争ですよ。とっくに引退された人間の出る幕じゃありません。 Ech versti scho säi Punkt, mee e kann sech och anescht ausdrécken, weess de. 随分と威勢がいいんだな。今の若いのは。中国マフィアとの抗争のおかげですよ。いや、だってそうでしょう。最近まではいかに金を稼げるかがヤクザの力だった。六代目体制の東城会幹部はみんなインテリでしたよ。でも今は違う。でかい抗争のおかげで東城会のヤクザの価値は喧嘩の強さになった。敵の首取った数がヤクザの格に直結する。要するに力ずくで出世できる。ヤクザにとっちゃ至極まっとうな時代が来たってこと。 Digga huet guer keng Ahnung, dat se huet nach net de Kirio ze schmaache krut. いい時代になったでしょ、四代目。あんたもそうや Si huet net guer keng Ahnung wéi vill am Fong déi aner Generatioune virdrun och hu misse kämpfen an zwar richteg. これまで雲の上の人だった菅井さんも今じゃ俺ら若いもんの力を頼りにしてくれてます。ねえ菅井さん。誰よりも組織のために体張ってる人間が中枢に入る。当然のことだ。今の俺にはヤクザの価値なんざどうでもいい。ただ最後に一つだけ聞く。お前らがハルカの事故に関わっていることは何もねえんだな。どういう意味です？俺らにそんなことする理由はないでしょう。ああ、確かに今のところは俺もそう思う。俺もハルカもお前らの構想とは程遠いからな。だがもし万が一東城会が何かの理由で俺の身内に手出したんだとしたら、 Dann zerstéiere mer se. その時は容赦しねえ。An zwar 堂島の竜を敵に回したりはしませんよ。俺らには今他の遊び相手が山ほどいるんですから。 Den Drama. Ja, okay. Den äh, Maj den äh, Goro Majima, hien ass am Fong ee vun den décke Käpp vun der Omi-Allianz, wat do grad an der Beschreiwung steet. Ech weess net, ob mer an dësem Spill vill mat deem ze dinn wäerten hunn. Okay, ech soll back äh, zréck zu Serena goen. Ah, mir si bei der Agangspart, sinn direkt do. Ma jo, ma jo. Ähm, wësst der wat? Ech hunn dee super Bann krut, dann iessen ech deen, dee gëtt mer jo verdammt vill. Voilà, elo kann ech déck déi Stats eropdrécken. Dat ass ëmmer gutt. Sprint net direkt, nee. Also, mir drécken eis erop hei. Mir ginn hei esou vill Stuff wéi mer kënnen. Näischt. Okay. Wow, dat ass fir Sidequesten am Fong gutt. Alkoholtoleranz 2, Busklan Toleranz Level 2 kann mer waarden. Ech gi mol déi heiten zwee rop. Ja, Skill Pro ech dech och. Ähm, hm. Komm, drécken déi mol op. In 10. Alles, ne? Ech hunn nach 4 Punkten, déi ech anscheinend kann leeën. Déi wäerte wou hei sinn. Héchstwahrscheinlech wäerten déi hei sinn. Ech hätt gehofft, ech kéint iergendwéi méi schnell. Ah, Boost Fortune, dat ass nice. Ah, ech kréie méi Geld vun den ähm, Géigner. Dat ass ganz gutt souguer. Okay. Hu mer eise ganze Päckchen Punkten dobäi ginn, dat ass mol eng gutt Saach. An äh, wéi si mer mat der Zäit? 15 Minutten, dat ass jo nice. Dat heescht, mir kënne mol direkt beim Sirena weidergoen. Obwuel, dat heiten, dat war zou. Wat ass dat? Oh, do ass eppes op der Trap. Okay, et ass e Key fir op d'Tenkaichi-Strooss. An der Rei. Wat ass hei? Uh, hei geet et weider. Oh. Ech hu guer kee Plang, wou ech hei sinn. Kommen ech hei raus? Aha. Nice. Do ass och eng Gaass. Dat hunn ech ni gemierkt. Oh, et si sou vill nei Gaassen hei. An déi aner Säit ass wat? Hei ass awer och erëm eng Dier. Café Lunch Alps. Wat, sinn ech hanne beim Alps lo am Café? Wéi witzeg, dass dat geet. Ech ginn einfach so bei d'Leit eran. Ja, ech komme grad vun hannen. An der Rei. Ech gi mal eng Kéier erop op den Dach, ne? Mir wow, jetzt ass do e bësse ronderëm geflunn. All déi Maueren, verdammt. Hei war dach ëmmer de Stardust. Ha. Äh. Äh. Wat hunn ech hei fonnt? E sexy Club, wat och ëmmer. Oh mäi Gott. Okay, dat war. Dat ass de Spill, deen hei soll sinn. Okay, hei ass dann anscheinend e Minispill dru gebonnen. Jo, wat wëllt der? Ech hunn nei Skills. Ah, okay, dat hunn ech, dat kann ech lo mol. Voilà. Dat doten ass witzeg, dat ass esou, wann ech een unzilen, da kann ech mat Dräieck lo sou e Kick iwwer den Buedem zéien an d'Leit zum Fale bréngen. Dat ass zimmlech praktesch. Bon, gi mer bei d'Sirena ran, kucke mer, wat d'Geschicht eis nach sou zielt. Mir hunn jo eppes Neies entdeckt, mir hunn hei esou e komesche Club fonnt. Dat ass ëmmerhin eppes. Ding. 桐生さん伊達さんから聞いたわはるかちゃんが交通事故に遭ったってああ Free dech net esou driwwer. 今意識不明の重体で ICU に入ってるしかもはるかをひいた犯人は。まだ見つかっていない何か犯人につながる情報がないか探ってるところだ桐生さんスマートフォン持ってるわよねああちょっと貸してもらっていいかしら Kréie mer lo Facebook gewisen? De Kirill gëtt net eens. はいこれでいいわ Okay. どうかしたのか神室町の情報掲示板みたいなものなんだけどそのアプリを今 Oh. インストールしたのもしかしたらそこに何か情報があるかもしれないと思ってありがとうママ後で試してみる Ma dat ass jo wéi. Dat heescht, hunn ech lo eng nei Optioun am Handy. Troubler. Ass dat en Tumblr fir Trouble? Da ass näischt drop, dat ass eidel. それじゃ Hm. Do wäert eppes geschéien. Ja, voilà. Wa mir keen Zil hunn an mir ginn just eraus, da geschitt meeschtens quasi direkt eppes. おっさん俺に何か用かああいくらか金貸してほしいんだけどさすぐ返せっから財布出してくれそうかですぐってのはいつだあんだとこらてめえなめてんのか Wierklech, wat ass dat da fir e Spass? Dem huet ech mol keng Méi ginn, éierlech, verschwonn einfach. Hei, mat enger Dous um Kapp. Und hin ass geflunn. マジかよこの親父信じらんねえ Sou al ass de Kirio dach och net. Wow, déi komme riicht aus engem Final Fantasy Spill eraus. あんたはジャスティスの Justice? Oh net! レインメーカ Dee Gesiicht, deen ass ganz gutt gemodelt. Dat heescht, de Ga ass wichteg. Ka sinn, dass dat en e Schauspiller ass oder sou eppes. Oder ech weess, dass eng ganz Rei japanesch Wrestlers mat am Spill sinn. Dat kéint sinn, dass dat ee vun ー俺 deenen らはい ass. いっすから本当なんでもないっすそう Awer sécher, dass se hir Gesiichter sou lues weisen, dat musse wichteg Leit sinn. それじゃあ俺らはこれで Justice? なんか不思議なおじさんだねずいぶん雰囲気あるけどヤクザともちょっと違うとなると元ヤクザってとこかな当たってる何者だお前は僕はジャスティスの孔明 Oder ass dat villäicht esou en typeschen Duo, deen och esou eng Fernsehshow hätt? Ech weess et net. Ka sinn, dass ech d'Referenz, ech verpasse ganz kloer eng Referenz do. むしろ僕らはギャングを潰すためにできたチームジャスティスはその名の通り正義を貫く若者たちの集まりなんですよ Oh, looss mech Member sinn. 正直そうは見えないがないつまで遊んでるんだ孔明すみませんすみません面白いおっさんがいたものですぐ行きます早くしろよ Ech wëll déi bekämpfen. Okay, ech wäert se nach eng Kéier treffen. Dat war 彼 net は岡田和親 Kazuchika. 金の雨を降らせる男レインメーカーって呼ばれているそしてジャスティスのメンバー3000人の頂点に君臨する男何 ?3000? 驚きましたか？この狭い町に3000人の勢力。バカにできたもんじゃないでしょう。 Rainmaker, Ech mengen et gouf scho sou e Gars an Yakuza Zero, et war een deen einfach duerch Stroosse ronderëm gaangen ass, hien huet dech freck geschloen an der Geld geklaut. 力を発散したくてうずうずしてる連中がね。なんだかおっさんとはまた会える気がするな。それじゃ。しばらく見ねえうちにまたいろいろ出てきたなこの街は。 Dës wouer, et ginn ëmmer ëm e puer Joer ëm an awer si komplett nei Gesiiter do, déi erëm d'Welt wierklech quasi op d'Kopp gestallt hunn hei. Ech fannen dat herrlech, ne? Ah, hei hu mer e Quest. Hei hu mer Sträit. Ja, ech muss mer mol méi Zäit loossen. Déi Saache gi sou schnell futti an dëser Welt. Ech muss mer e bësse méi Zäit loossen an einfach mol, datt ech e bësse méi an d'Blocken erakommen. ちょっといいですかあなたすごく強そうですねそれに正義の心を持っているいや目を見ればわかりますあなたならこの町を救えるかもしれない誰だこれはすいません私 Ech hoffen, dass dat mat dem Justice eppes ze dinn この huet. 町も随分物騒になりましてね実は町の至る所で凶悪犯罪が起きてるんです警察も手に負えないほどにねこんな状況でのんびり警察に頼っていたら手遅れになってしまうすでに被害を受けた人も多いんですだから私この町のトラブル用 SNS を Ah, 開 hien 設 ass したん deen, です deen Trouble この huet. 町で何 Okay. か事件が起こったら投稿してみんなで助け合おうってだからこの町を救うためにもあなたに力になってもらえないかなと Kee Stress, Mann. Wann ech gesot kréien, hei sinn Tonne Mini-Questen an esou Saachen. 桐生さんですね Ech sinn déck あり dofir, がとう ne? ございます Ka sinn, dass ech awer esou Saachen zum Beispill och e bësse fir mech selwer maachen, dass ech och de Kiryu einfach trainéieren, dass mer méi eis op d'Geschicht fokusséieren, well mir musse bedenken, mir sinn am Kapitel 2, もし助けて ne? いただけるも Kapitel のがあれ 2, ば Folg 9. ぜひ解決に協力してください Wann dat esou weidergeet, dann hu mer iwwer 100 Folgen, 神 ne? 室町を良くするために頑張りましょう Dofir. Dat ass ëmmer eng Saach, mä esou en laangen LP meeschtens ass net gutt. Ok, Incident around Kamurocho will now be posted to Tumblr, Trubbler. Select a post from the list to begin a mission. Dat heescht, ech kréie lo wierklech Sidequesten direkt verreckt op mäin Handy. Do ass näischt. Bon. Bon, äh, jo, äh, villäicht awer Niveau Skills wollt ech lo mol eng Kéier erëm alles an deene Beräicher hei ginn. Voilà. Ech hu kee richtegt Zil, dat heescht am Fong kann ech mol e bësse kucken. Mir waren nach net an den Theater eran, oder ne? Ah, cool, do si Leit. Ah, mäin Handy huet grad gebimmelt. Dat huet de Kampf gestoppt. Ah, okay. Bon, ech weess elo, wou ech als nächst soll higoen. Ech soll zeréck an d'Spillhall goen. Okay. Battle Master, Advanced Techniques. Mee dat maan ech scho säit laang. Zimlech de Geck mat mir, gell? Cool, wat verkeefs du hei? Ech huele Big Bubble Galaxy. Wow, den Cheesecake gesäit ultra nice aus. Oh, dee Matcha. An äh, Statsweis ginn se mer meeschtens déi nämmlecht Saachen, ne? Bei den heiten, well de gëtt mer Kraaft. Dann huelen ech en Original Cakey. Dann hale mer d'Folg op, andeems de Kiryu sech eppes mol gënne kann, e klenge Matcha Latte an dobäi eben en herrleche Kéiskuch. Majo, mat enger Routfriichtefüllung. Ech soen iech Merci, dass der matgekuckt hutt. Dat dote war Yakuza 6 Folg 9. An ech halen op elo esou ze schwätzen a wënschen iech nach e schéinen Dag. Ciao! We're breaking.